Nan dahulu nyoninnya mama sampai bayi yo anak kemanakan, tapi kini kau banyak tasu tungkek tu bana membawa raba tungkek tu bana nan alah patah. De lama nan jo agamo, antah de mama nan kurang iman, pamenan kamanakan baru 10 di malataknyo utak mama. Merusak rumah tangga kemanakan, apa tak adonan lain nan tampak sehingga kemanakan nan dimakan. Tak kembang malu di dalam kampung, de ulah ninya mama nan cilako di siko lah hilang adai jo raso pareso, lah habis malu mama kironyo. Antah de lama nan jo agamo, antah de mama